Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé siguiente ora di programa un tema sigur ku aki na Al Caso pa nos tin prioridat i e biahanan ku nos ta bai tin e oportunidat pa presentá esaki ku bosnan nos lo bai hasié pasobra e ta e ta un sektor den nos komunidat ku mi no por bisa ku e ta wòrdu lubidá pero e ta un sektor den nos komunidat ku ta ora bo yega sierto edat e ta kuminsá bira importante pa bo. Pero ta hopi importante pa nos por komprondé for di awó ariba e sektor importante aki, e tarea ku ta wòrdu hasí den e sektor aki i en bèrdat Dios duna bida i salud pa kada un di nos, pa bosonan tambe, ku no mester bati na porta i pidi e ayudo asina nesesario ku tin ku duna na kantidat di personanan i asta personanan ku ta ariba wachtlijst. Awe nos tin direktor di Saba, señor Remo Kok. Bou di Saba tin Maristella, nos tin e Sentro di Kuido di San Nicolas, tin e Verpleeghuis di Oranjestad konosí komo Sentro San Pedro i tambe e Sentro di Demensia ku nos ta komprondé ku praktikamente mitat di e hendenan ku ta bai hasi un check-up ta sali positivo pa un tipo di demensia òf den desaroyo pa un demensia òf otro. P'esei ta importante pa nos di El Caso duna oido, duna sigur e atenshon nesesario na Saba i e organisashon aki i pa asina ki e ta presente den nos bida i ku en bèrdat den nos mente nos por warda e informashon importante aki. Pasobra un dia e ta bai bira importante pa nos tur. Mi kier agradeci señor Raymond Kok cu sali for di su busy schedule pa por bini y yuda nos cu e programa. Danki Raymond pa por a acepta e invitacion. Danki cu mi ta akinan. Raymond, mi ke cuminsa puntra bo, sigur Saba ta un organisacion bou di subsidio cu ta haci un tarea asina importante na e comunidad. Pero nos sa ku elekshon a kabi tuma lugá i nos a manera shòbel e wega i dominá un tiki. Pasa nos kon Saba tabata pará òf ta bin pará den e último añanan i kiko e kambionan ku a bin aserka i kon e ta bai impaktá Saba. Pa bo komprondé ful e trayekto, promé ku ami a kuminsá komo direktor, un tempu Saba tabata kai bou di Sociale Zaken. Na dado momento el a kai bou di Salubridat Públiko i den e último shuffle, manera ku bo a yam'é, nan a bin ku un ministerio spesífikamente pa kuido di hende grandi. Un banda bo ta bisa e ta bon, pasobra ta bai tin un focus específicamente pa nos grandinan cu nan merece. Pero den otro banda mi ta bisa cu no por wak e cuido di nos grandinan los di e cuido cronico cu bo tin pa hopi hendenan cu no a yega e edad ainda di 65 aña y mas, pero ku ta den Saba tòg. Pa duna bo ehèmpel, mi tin un par di mucha hòmber, un di 32 i si mi no ta erá e otro di 28, ku tin dwarsleis. Esei ke men ku nan no por move nan kurpa mes. Nan no tin niun otro kaminda di bai. I eseinan ta klientenan típiko di un verpleeghuis. Si mi bisa kas di kuido, mi ta duna Saba e nòmber ku no ta korekto, pasobra nan ta kompará nos e ora ei ku un kas di kuido chikitu, un verzorgingshuis. Sí. Si bo wak. Si mi kompará, si mi kompará Saba ku hospital, hospital ta tene un pashènt pa un par di dia, kisas un siman, dos, pero nan ta bai. Korekto. Den bo kaso, bo ta stòk Bo ta pegá ku nan. Mi ta pegá ku nan. No, danki Dios ku nan ta na bida i ku nos ta wanta nan na bida i ku nan tin un kalidat di bida bon. Pero bo tin ku wak bèrdat si bo kompará ku un hospital, Saba ta un instituto médiko pa kuido króniko. Si bo ke yam'é en bes di un kas di kuido, ami lo bisa esei lo ta e título korekto pa bo duna e hendenan tambe e balor ku ta traha na Saba. Nan ta siña di e dòkternan, nan ta opgeleid komo verpleegkundige nivo twee, drie, vier. Hasta nivel 5, unda ku nan ta hendenan ku tin un sierto ekspertisio, unda ku nan por traha den hospital tambe. Dus nos ta manera un un hospital chikitu. Mi por bisa ni chikitu mas pasobra nos tin kasi mesun kama, kantidat di kama ku un un Horacio Oduber tin. Loke ta trata ta, e problema unda ku nos ta sinta ta ku tanten ku no tin un lei unda ku ta bisa ku banda di cure ku ta e loke e hospital ta hasi, bo no tin care, no ta bai tin plaka eksistente anders dan ku e supsidio ku nos ta haya. Pero bo tin ku wak tambe kon bo tin ku sigurá un hende ora e yega un sierto edat i e mester un kuido króniko. Ora bo bira malu, bo pankreas no ta funshoná bon, bo ta bai un hospital, bo ta haya bo operashon, bo ta keda un par di dia, nan ta saka bo afó, bo ta bai kas, bo ta deskansá, bo a bin bèk. Si bo tin un malesa króniko, laga mi bisa bo tin bo a kuminsá haya demensia. No tin niun kaminda ora ku e bira asina gevorderd ku na kas bo pareha no por yuda su mes mas, e tambe ta kansa pasobra bo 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 manera di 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 bisti, bo manera di papia, bo manera kon bo ta anda ku hende ta kambia ful. Awor si bo no tin e ekspertisio ei unda bo ta unda bo ta bai? Pakiko? Ku ken bo ta bai papia e ayudo? Un dagopvang por yuda den komienso, pero ora ku ta vergevorderd, unda bo ta bai? Un verpleeghuis. Anto nos ta boga eigenlijk pa ku e gobièrnu nobo, un di e kosnan ku nan tin ku traha riba dje ta e kambio di lei. Komo esaki kambio? Mi no ta bisa bo tin un kambia e lei di AZV ku unda ku tin cure so den aden. Pero kuminsá bijvoorbeeld ku awor ki tin un wetgeving ku nan ta yama wetgeving verzorgingshuizen. Bo kuminsá kambia esei kaba di un wetgeving verzorging en verpleeghuizen, bo tin e scheiding kaba. Pasobra bo tin tambe un un nivel di ekspertisio ku ta diferente. Un verzorginghuis bo por bisa nos dor ku nos mester a hasi un un kalkulashon di e sierto kuidonan ku tin na Aruba, nos a hasi un zorgkalkulatie manera ta yama, unda ku nos a bisa si bo ta na kas i bo mester kuido, bo bai huisarts, bo ta bai bo pildoran ta kategoria un, no problem. Un kategoria dos ta bijvoorbeeld bo tin un un voetprothese of un whatever, un tiki mas kompliká, bo tin mas spesialista ta yuda bo, pero bo por keda na kas ainda, por ta e ta un overgang ku bo tin ku bai un verzorgingshuis, dus un di kas chikitunan. E momento ku bo haya den overgang tres ku ta mas pisá, bo ta na kama, bo por yuda bo mes si, pero bo ta mester ègt bintikuater ora un hende ku ta wak bo, Bo sa, pa bo no haya komplikashon, ya kaba e ta un overgang pa bai un verpleeghuis. Anto kategoria kuater ku sinku ta pisando ku ta seka nos. Kuater ta esunnan ku ta seka nos nan mester bin pasobra e ekspertisio no tei eyfo. P'esei nos tin dòkter. Nos tin tres dòkter ta traha ku nos ku tin warda, nan no tin un warda, un back bone ku ta yuda nan. Nan ta nan tres tin ku handle bintikuater ora, ku ta hopi pisá. En ta manera hospital ku bo tin warda, bo sa 24/7. Ta dan tres tin ku hasi ku nan, nan mes. E momento ku bo yega na kategoria kuater ku sinku, i sinku ta bira ya kaba un hospice, bo sa hendenan, bo sa hendenan ku ta mas na final di nan bida, ta seka nos nan mester ta tambe pasobra nan por haya e kuido nesesario, nos dòkternan ta train nan i nos ta purba di haya otro hende tambe kualifiká ku por bin seka nos yuda nos òf nos ta interkambiá e knowledge ku un un hospital bijvoorbeeld. Pa bo yega na un un momento ku bo tin un verpleeghuis ku loke nan ta hasi ta ku e kalidat di bida di e persona ta lo mas importante ku tin. E problema echter ta ku e momento ku bo no haya e plaka pasobra un kuido, mas man na kama, mas ekspertisio ta kosta plaka. Mi no por paga un verzorgende meskos mi ta paga un verpleegkundige i meskos ku mi ta paga un dòkter. E kalidat di loke nan a studia ta diferensiá den esei. I mas ekspertisio bo mester pa yuda e hendenan ku ta ku tin e kuido di mas pisá, mas ekspertisio bo tin ku buska di afó. Esei ke men ku e supsidio na dado momento nos tin ku wak si tin ku kambia bira un otro manera, manera un verzekering, un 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 algemene ziekteverzekering, espesialmente pa chronic care, pa malesanan króniko. Anto. E kambio ei na dado momento nos tin ku kuminsá wak ku e ta subi. Dus ku bo tin ku e ta nos ya kaba ta asina leu ku nos ta bisa nos nos ta un verpleeghuis pero nos no por funshoná komo un verpleeghuis pasobra e plaka ku bo ta haya per pashènt no ta sufisiente. Bai wak un respaldo kuantu nan ta haya pa dia pa kliente. Bai wak kuantu un hospital ta haya pa dia pa kliente. Anto kompar'é ku loke Saba ta haya. Anto e mas tristu ta, e vergrijzing na Aruba ta asina pisá ku e hendenan ku mester di e kuido króniko no por hañ'é. Osea e no ten. E no ta sigurá. Bo no tin un zorgfonds. No tin lei ku ta kubri pa yuda nos hendenan na Aruba. Anto ku covid el a bira pió. Claro. Tur hendenan a kòrta riba dje. Te ku nos nan a kòrta riba subsidio 12.6%. Ta kasi 3 mion. Ariba 22.5. Pero mi salarionan ta 18 mil mion. You know? Asina bo sa. Kon ta bai ahustá allí? Exactly. Pero segun mi ta skucha bo, mi ta komprondé ku realmente along the way tin un responsabilidat sí di familiar. Sigur. Kon disponibel e famianan ta pa duna e kuido na nan ser kerí? Bo sa, e ta varia hopi. Bo tin sierto famianan nan ta pan di Dios. Nan ta ei tur dia. Nan ta yuda nan hendenan. Nan ta bin yuda hendenan serka bo tambe? Na, nos ta expect pa nan esei pasobra e ta yuda nos ku nan bisa si un hende kier duna su ser kerí kuminda, e ta welkom pa bin. Nos a stop den COVID pasobra nos mester a protehá nos hendenan. Danki Dios, niun hende no a muri di nos klientenan den COVID. I nos ke mantené asina. Dus nos ta estrikto ainda sí, ku si bo ke bin awoki, pero bo ta bin, pero bo tin ku afspraak. I nos ta wak tambe ku si un hende no ta vakuná, ku nos tin kuidou ku esei, pasobra si bo ta vakuná, bo ta protehá otro hende. Si bo no ta vakuná, e por ta un problema. Dus nos ta hopi estrikto riba esei. Pero semper nos a invitá e famianan pa bin yuda. I tambe ora ku un nan tin ku bai dòkter ku nan familiar, ku nan tin bin buska nan, pasobra ora ei nos no tin ku regla. Bo sa, Remo, djis pa hak in den e parti di COVID. Nos sa ku na Merka hasta a hunga ku e sifranan di mortalidat den e kas di kuido. Pasobra e COVID a dal duru, e COVID a plama duru den e kas di kuido i práktikamente hopi di klientenan a check out. Hopi a fayesé i ku na ekstenshon, sigur den media ta bin sali afó ku nan hasta hunga un tiki ku e numbernan pasobra asina ekstremo tabata. Ke men pasaba no a haña niun kaso di COVID ta hopi bon sí, no? Osea, nos a haña kaso di COVID sí, pero niun hende no a fayesé di dje. Loke nos ta kere, pasobra nos sa, ami ku un dòkter di nos ku ta gusta sifras i huntu ku dòkter Ninka, nos a bai wak kon e por ta asina ku e no a dal nos asina duru. Asta e hende ku a haña COVID no a haña pisá. Nos ta kere ku e por tin di ber ku e temperatura na Aruba. Ku tur kaminda ta habrí. E klima sigur ami semper a bisa sí, sí. Pero na tambe ku na Hulanda tur kos ta será. Bo ta será den un kas ku verwarming, ku e bakteria ta haya chèns di brui. Akinan bo sa tin hopi bientu, bientu ta pasa i nos sowieso nos rubianan ta hopi higiéniko, bo ta nan ta baña mas, bo sa i ku e laba man kesei nan ta kosnan ku nan a durante bo ta haya di kas. Dus sierto kosnan ku por ta nos no ta konsiente di dje a hunga un ròl ku tòg el a el a pasa na un manera ku nos por a handle. E promé impakto anto. E promé impakto, sí. Awor ku nos ta keda tòg kouteloso, pasobra nos ta wak ku esunnan ku awor ku ta hayando covid ta esunnan ku no a vakuná. Nos hendenan, e mayornan, mayoria di nan a vakuná. Pero si nan yu no a vakuná, por ta esun ku ta traha pa mi no ta hay'é, pero tin ku keda kas tambe. Dus mi ta pèrdè un hende riba flur. Dus e ta impaktá si e kantidat di hendenan ku mi tin trahando pa mi. Pasobra mi un den Tur kompania ta pasando den esei. Korekto. Esei ta, esei ta, i esei ta e problema, pero ku si ka nos e ta asina ku, oh, ai. Ta kon mi ta bai yena e persona ku ta kuida mi grandi na mainta, si el a kai afó, e tin ku keda dies dia kas. Dus esei ta kosnan ku konstantemente tur dia, bo sa, nos ta purba di handle, ku tin ora hende no ta komprondé ku ku na dado momento e ta difísil pa bo por keda yuda bo kliente na un nivel manera ku nos ta expect òf manera ku ami ta expect di mi mes. Ku mi ta duna e kalidat di kuido ku nan ta expect. Ku ami lo duna mi mayornan si nan lo ta aki. Anto esei ta un kos ku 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 osea covid a ta un bon les, nos a bira hopi mas estrikto. Higienikamente tin sierto kosnan in place ku no lo bai mas tampoko. E hand pumpsnan lo keda, laba man lo keda, kosnan asina lo keda. Pasobra e ta duna tòg un seguridat na nos klientenan tambe. Hopi hende tambe a stòp di ta ta den lugarnan di riesgo. Mi ta kere esei tambe yuda. Den mi mes persona mi ta kere hopi areanan unda mi ta mi por a bai antes awor aki ku koutela mi ta disidí Strictamente cu no. Nos ta yegando practicamente na nos break. Televidente bo ta, nos ta cu señor Raymond Kock, director di Saba. Y bou di Saba nos tin Maristella, nos tin Centro di Cuido San Nicolas, nos tin Verpleeghuis Oranjestad cu ta San Pedro y Centro di Demencia. Manera bos por a scucha na e prome parti, practicamente un organisacion cu unda cu e fondonan di subsidio ta conociendo mas bien un contraccion y sin sa realmente kico futuro lo bay trece cu nele. Eleccion a trece cambionan, nan ta bay kisas cambia e responsabilidadnan, pero nos ta bay trata esey mas ora nos bek. Noelia. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permiti mi traduci pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e taira ta bay gasta y tambe e temperature ratings. Tur tair di GR ta temperature rating A cu ta e temperatura mas halto cu e taira por soporta ariba nos caretera. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante di Saba cu nos nos tin director Raymond Kock, un persona cu un pasion grandi pa e trabou cu e ta haciendo. Y combersando den pausa tambe, e en berdad personal cu ta traha den cuido, ta kere cu nos tin cu kita sombre pa nan. I personal ku ta traha den kuido, den kuido króniko ku ta ainda mas severo. Ta personanan sigur ku ta ku tin un yamá den e bida aki, tin un yamá den e bida aki pa hasi e tipo di trabou aki, apesar ku ta nan trabou di tur dia, pero e pashon ku ta den nan pa por sirbi otro. I ta presisamente e pashon ei a hasi ku un kliente ku a tabata asina kontento di e di e kuido ku el a haña. Nos ta papiando kinan di el a fayesé, meneer Ambrosio Henriquez, ku e tabata kier duna algu bèk. Ta kere gratitut den nos ta hasi ku gratitut ta algu asina importante pa nos por duna bèk i duna ta agradesido ku e kuido ku el a haña ku el a hasi un donashon di un tereno di 17.000 metro kuadrá na Bugurui ku e klausula ku e mester ta pa un bon doel. Mester tin un meta karitativo i bon ku e tereno lo bai sirbi p'e. I bon, Saba tin e tereno aki, nan kier konstruí, pero banda di esei nos tin, nan tin problemanan di infrastruktura. Nos sa ku na bo kas, na mi kas, kada un par di aña nos ta mira, nos tin ku dal un fèrf, tin palo pa kambia, tin baño pa drecha, asina e kos ta keda bai. I un organisashon manera Saba, ku tin un infrastruktura asina grandi, tin ku atendé tambe ku mantenshon di tur e edifisionan. Mi ta nos ta komprendé ku Maristella ta kai direktamente bou di Saba i e proyekto nobo ku lo bin eventualmente ariba e tereno. I esei mi ta puntra Remo kon kon ta atendé nos ta wak un budget cut serio ku kier hasi riba bosnan i i banda di esei nos sa ku bo tin problema na infrastruktura. Pasa nos un tiki Remo riba esaki. Prome ku mi kuminsá kon e ta aktualmente e ta bon pa pa bai bèk un tiki den tempu. Prome ku desèmber 2016 tabata tin un un subsidio ku nan yama lump sum unda ku kada bes bo saka un gasto bo ta bisa gobièrnu meneer mi a saka asina na salario anto bo ta haya plaka anto bo ta duna bo hendenan. Na januari 2017 nan kuminsá ku output subsidie unda nan a bisa ok bo ta haya e begroting goedgekeurd pa bo fundashon nos ta partié den dos i bo mester ku deal kuné. Anto un banda ami ta haya esei bon, ami ta bini di hoteleria, bo ta traha ku budget, bo sa kon bo ta set up bo kosnan, bo ta pone bo plaka na banda i bo tin ku bo ta sòrg pa bo tin bo reserveringennan, bo sa bo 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 fondsennan ku ora ku bo yega ku bo tin ku bijvoorbeeld kambia un outo òf un wasmashin bo tin e plaka. E problema èchter ta ku Nos tin ku traha segun e lei di output. Nan ta reken nos af ariba e sistema bieu ariba kasbasis ku ta jaarbasis, dus e plaka ku bo gana den un bo haya den un aña bo tin ku gast'é den e aña, dus bo no por traha pa futuro. E ta un sistema antikuá. I si bo wak e autosubsidie lo ta un bon sistema, por tanto tin ku tweak un un manera pero ku bo por sigui traha tambe i sigui krese. Ku si bo ta un bon manager bo por rende e plaka di tal manera ku bo tin otro fondsennan ku bo bo por trek aan pa bo haya mas plaka. Pero si tur aña mi ta wòrdu afgerekend a base di e sistema bieu mi ta bisa boso kiko mi ta kuanta unda mi ta Te ora ku e lei wòrdu pasá. Pasobra den un banda nan ta bisa bo tambe, hasi e kalkulashon pa mi kuantu un kliente ta kosta. Nos a hasi e kalkulashon i nan bisa Hesus ta muchu hopi. Anto mi ta bisa oke unda nos ta bayendo. Nos tin un kliente ku ta hopi pisá, ku tin hopi malesa, nos ta kuida nan na un bon manera, pero tin un prijskaartje na dje. Ya. E ya, por ta ta kosta 8000 pa luna. Bai wak kuantu un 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 hospital ta pidi pa luna pa kliente. Wak kiko un respaldo ta haya pa kliente. Anto e ora nos por bin kompará si loke nos ta haya ta kuadra ku loke nos ta hasi pa e persona pa tin e kalidat di kuido i bida den Saba. Biniendo bek. Si bo tin auto pa subsidie, esei ke menen bisa, ya, bo mes tin ku pone plaka na banda pa bo onderhoud, pa bo bo gebouwnan. Pero no tin plaka. Nan a kòrta e plaka. Anteriormente, promé ku 2016, e onderhoud mester a bini di gobièrnu. Bo bo bisa nan, e tene mi tin onderhoud, bo ta bo ta bisa nan esaki te, bo ta supose aye. Nunka esei no a pasa. Awor ki nos mes tin ku hasié. E problema ta, un di problemanan mas di gran mas grandi ku nos tin ta ku na Maristella nos tin un problema grandi di houtluis. Nos ta bezig kuné, nos ta buskando oferta pa nos trat'é. Un di problema di mas grandi ku nos ta haña ta ku nan ta bisa bo bon kla, Remo, mi por trat'é pa bo, mi no ta duna bo duna bo ningun garantia. Nos ta sta liá. Mi ta bai saka 80.000 dòler anto bo por duna mi garantia. Dus nos ta sigui buska na solushon. I souiso e momento yega ku nos tin ku saka e plaka, nos tin ku wak nos ta haya e plaka e ora pa pone na banda pa paga nan. Dus esei ta e tipi challenge nan ku nos tin konstantemente. E lugá ta bieu, e ta un klooster bieu. Maristella ta un klooster bieu. E tin hopi aña. Nos ta nos ta suspect ku tempu ku nan a drecha e dak net prome ku ama bin den e palo nobo waarschijnlijk tabata tin houtluis kaba. Oké, what's done is done. Pero nos tin ku wak pa nos handle esei di tal manera ku nos no ta perde e lugar. E ta di nos, e ta bunita, e lugar ta hopi bunita. Hopi hende ku ta na Maristella ta preferá ta na Maristella tambe. So, e manera ku nos mesun hendenan, nos verplegersnan, nos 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 hende ku ta traha pasaba a drecha e lugá i tin ora ku ayudo di otro instansianan, ta hopi bunita. Esei lo ta e e manera ideal pa bo pa bo biba eigenlijk bo ultimo dianan. Banda di esei nos tin na playa, den e gobierno anterior nos a haya un kachi kachi extra den nos subsidio, unda ku nos a por haya chèns di drecha un parti dilanti di San Pedro. Anto, ya, ami lo bisa, mi ke invitá bo tambe, pasobra einan nos a drecha e lugá manera ku nos ta wak kon un verpleeghuis na Aruba mester ta. Sa ke men e wc ku ta traha mas haltu, ku ta menos pasá pa ora bo sinta, ora bo lanta tin tin baranan ku bo por lanta bo mes, bo por yuda bo mes. E kolónan ku nos a usa, te asta e e e tegelnan e e ku nos a usa riba flur tin kontraste den e kolónan ku un hende ku tin demensia ku hopi biaha no por wak e diptenan, no por wak E diferencia entre leu cu cerca. Sí, e tunnel vision. E tunnel vision, cu ora cu nos a cana un, un, un streepje met mij den e tiles, traha den e vloer, uno cu bo ta tene cuenta cune. Dus, nos ta pensa, nos ta purba di bay dilanti, pero na dado momento, bo por tin, bo por ta creativo, pero no tin rek mas den loke nos ta hasi. Sí. Na dado momento nos mester bisa, mester bin mas plaka, pasobra nos ta wak e nesesidat pa yuda mas hende, pero sierto kosnan mester wordu drechá. Ya, mester bin plaka pa onderhoud, mester bin plaka pa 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 zorg pa e hendenan ku awoki por ta no ta konsiente di nan estilo di bida ta bai kousa ku aki dies aña nan ta hasi kamin. Hendenan di mi edat. Klaro, si. Ah, ku tur dia nan ta dal un pastelchi ku un Coca Cola, ku suku ta haltu, ah, ku nan ta muchu gordo, numa ròp. Preshon di sanger, keseinan. Ku na dado momento nos ta wak e tendensianan mas i mas ta bin na Aruba. Kresiente, si. Awor si bo no tin lugá pa tuma hendenan, si bo no tin un gebou drechi, unda bo ta bai? Ami ta wak e mihó kos ku nos por bai kuné na Aruba, e tres lokalidatnan pone den un. Zòrg pa tur bo ekspertisio ta riba un lugá poni. Sí, bo no ta moviendo un spesialista di un lugá pa otro. No esei so. Bo no tin spesialista ta move di un bai ariba. Bo no tin trùk di kuminda ta bai riba abou. Sí. Tur eseinan ta kosnan ku ku ta kosta bo plaka. E logístika ta kostoso. Logístika ta hopi kostoso. Anto ami ta wak kaba mi tin un vision ku na dado momento si nos por haya un verpleeghuis nobo. Laat nos bisa e Instituto Medico di Cuido Cronico, laat nos yama e asina, en bes di Saba. Nos por skirbi. Einan bo tin ku bai. Wak e komo manera ku bo tin den hospital. Hospital ta na un lugar. Si bo tin ekspertisinan ku bo mester, bo ta trahe rònt di dje. Anto si bo bai, si bo ke bai na un kuido króniko, einan bo mester bai. E geriátriko mester tin su ofisina ariba e lugá einan. E ambulans mester tin un kaminda banda di dje. Ja, un, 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 un huisarts, huisartsenpraktijk tambe ariba dje. Unda ku mi klientenan ta dal 50 meter, nan a yega na nan, nan, e persona ku nan mester yega, e dòkter ku nan mester yega na dje. Ku nan no tin ku bai pasa krusa bai un hospital of bai otro kaminda. No, bo ta zòrg pa bo tin tur kos einan. E ta bai ga, e ta bai baha gastu. Dus e e e e e fasilidatnan, e facilitiesnan ku bo tin mester ta traha riba esei. Anto si bo wak e buildingnan, e lugarnan ku nos tin, no ta traha ègt pa un verpleeghuis. Claro. Nos a tuma nan over. Ba bo mester a adaptá nan. Nos mester a adaptá. Pero bo sa, mi ta skucha bo, mi ta skucha bo, Remo, i Ora ku nos ta, bo ta bo ta ekspresá realmente un kuido médiko sigur ku ta presente na Europa i hopi di nos ku a bai Europa a konosé di serka e kon ekstenso e kuido médiko ta ayanan. Kisas nos ta purba di trese algu similar, mes kon mi no por bisa, pero algu serka di loke Europa por ofresé, ma sinembargo nos ta den un bachi di un isla di tercer mundo. Unda, unda ku e finansasnan no tei, e, e kuidonan no tei. Kon bo ta kere? Pasobra awor ki nos ta bai tin, por ehèmpel, Koho ta bai trese sigur uh, hopi ahuste, ta bai duna sugerensia pa hopi ahustenan serio Korekto. ku mester bin. Nos ta, Aruba ta den un debe grandísimo. Nos ta, no, Nos ta den un situacion di debe cu mi personalmente, poniendo vergrijzing banda di dje, e ta como si fuera bo no tin salida p'e. Wak, tin opcion. Si ami haya e chance seca un compania di seguro grandi, cu ta bisa mi, Raymond, Bo ta paga tal, tal, tanto pa luna, pa ora bo yega bo edat ku abo tin ku drenta verpleeghuis, bo a paga p'e kaba, bo seguro ta bisa pa bo biehes ku nan por tuma bo den un verpleeghuis. Ami lo bisa mi ta deal ku un persona asina. Bo tin sinku pa seis di e kompanianan di seguro grandi na Aruba. Mi no ta bai menshoná nan, pero hopi di nan tin paketenan Bijvoorbeeld Marriott, por ehempel, of un otro hotel grandi. Nan tin paketenan pa nan hende ku ta traha pa nan, ku ora algo pasa e ta reglá, e ta seguro nan privá. Ami ta kere ku si na dado momento e subsidio no ta yega, pero nos di ku ta manehá Saba por sinta na mesa ku un un kompania di seguro grandi bisa nan tene, Bo tin yen di hende ku ta vermogend, manera nan ta yama nan, ku tin plaka, ku no por drenta Saba pasobra nan tin derecho, osea indikatie komisi no ta laga nan drenta pasobra nan indikatie ta bisa, ey tende bo tin plaka, buska un private nurse. Pero pakiko bo no ta duna un chèns ku nan ta buska un aseguro ku ora nan ta yega, nan tin un kontrakto ku nos, ku nos ta, e persona ey tin kontrakto ku nos, nan ta paga p'e, e plaka na dado momento ora ke drenta e ta bin pa nos. I e ta algo ku no tin nodi ni pasa mes den lei di SNV. No. E ta simplemente un inisiativa privá. Sí, pasobra esei mi por pone bou di mi output subsidie, mi tin derecho di pone den esei. Esei ta kosnan ku, esei nan ta formanan ku nos ta wak, bo tin ku bai think out of the box. Por ehempel, gobièrnu a pone seguro general. Mi mes ta wak e kantidat di plaka ku komo empresario mi tin ku kontribuí na dje. Korekto. Kisas si bo por a mara Bo seguro general, of bo pension general, sorry, bo pension general, pasobra bo tin bo pension normal y y gobierno a trece esey adicional. Corecto. Pero si bo por dunele of a señala un destino unda e placa ey por bay, kisas e por bay na cuido di bo mesun persona, como fondo. Bueno, esey ta un ehempel. Pero otro ehempel, Laga nos bisa, bo tin un FCCA ku ta kustumbrá di traha lugánan ku a a traha diferente lugánan pa hende grandi tambe, ku mi ta kere ku si bo sinta ku nan hunto ku un APFA. Ku ta un penshun ku tin un kantidat grandi di hende ku ta kai bou di nan. Bo bisa nan bo ta sinta ku nan. Anto nan ta investeer den un Saba ku ta algo pa komunidat kompleto di Aruba. Pakiko no? Pakiko bo no ta buska e plaka lokalmente? Lòs di gobièrnu wak kon bo por traha un manera nan ta gusta bisa den pasado PPP, ya, un private Public. Public, osea, project ku bo ta bisa, pa dikon nos no ta traha huntu? Laga nos pone nos forsa huntu, anto wak kon leu nos ta yega. Pero esei esei lo bisa ku bo tin ku sali di e pensamiento awoki di ambtenarij ku nos tin aden, traha un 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 denksprong, bisa ok, we need to let this go, ok? E nesesidat t'ei. Ken ta willing pa yuda nos? Desnoods ku bo ta bin ku lei di social entrepreneurship. Bisa hende tende, bo yuda, bo ta paga menos belasting. Hasi aantrekkelijk. Pero duna hende chèns, kuminsá pensa na otro maneranan pa bo por yega na e plaka pa yuda nos hendenan. Pasobra e nesesidat ta ei. Wak, mi tin doshen kama awo. Mi mester tres, mi tin ku, mi mester di sinku shen por lo menos pa mi yuda mi hendenan. Mi sa ku Esei bo ta wak den e prognose. Sí. Sí. P'esei mi ta wak kaba pasobra bo wak kaba e kantidat di hende ku ta drenta serka nos. Mi wachtlijst ku mi tin, bo bo ta saka bo prognose. Klaro. E kresementu di e bevolking di Aruba ku en kuanto nos ta bai krese den futuro aki dies, trinta aña, bo ta hasi un ekstrapolatie bo ta yega ei. Korekto. Sí. Ya? Dus i nos ta hasi un ekstra, p'esei nos a hasi un ekstrapolatie. Nos ta hayando 22.5. Si nos ke traha manera ke mester ta pa e kantidat di hende ku mi tin awo, e doshen, mi mester haya por lo menos un 30 miyon. Laat mi bisa mi haya 300 kama, e ta subi, e ta krese. Claro. Asina ta krese. Asina, Eh, asina bo tin ku wak. exponencialmente te ke ta subi. Korekto. Mi ta interrumpí bo Remo, nos, nos ta bai na nos break i sigur den e último parti ah, tin un breakthrough hopi importante pa loke ta E Alzheimer, e malesa di Alzheimer ku ta un tipo di demensia i unda ku Israel, sigur ku un tratamentu spesial nos ta bai ta kompartiendo, ta asta reverse e kondishon di Alzheimer. Banda di esei tambe nos ta bai papia un tiki di loke ta eutanasia. Ami yega topa hende ku a yega di ekspresá ku si den final di nan bida e mester ta E mester ta na un manera unda ku e lo bira un karga pa otronan, ta preferá pues di por opta pa eutanasia. Se trata esei mas. Nos ta bai ku bai leu. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ku e tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo un servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di expertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di 20 aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde 1983, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda. ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo outo meskos ku ta di mi. Nos ta sigui pues ku e tema interesante di loke ta Saba. Nos sa ku Saba ta praktikamente un organisashon ku bou dje nos ta wak Maristella, Sentro di Kuido San Nicolas, Verpleeghuis Oranjestad ku ta Sentro San Pedro i tambe e Sentro di Demensia. Importante pa bisa ku Saba otro aña, dia 22 di mart di aña 2022, ta bai kumpli 50 aña. Anto e organisashon ta preparando pa e fecha ei, nos ta bai ta tratando mas adelante den e programa aki. Pero permití mi kompartí sigur un notisia di teknologia. Ta trata aki di e Universidat di Tel Aviv. Investigadornan, un ekipo di investigadornan, por tabata tin éksito pa restaurá loke ta e trauma di serebro pa dor di usa e terapia di oxígeno di e cámaranan di hiperbárico, e HBOT. Esaki ta promé biaha ku un un terapia ku no ta inkluí remedi, droga den e kaso aki, a wòrdu aprobá, a wòrdu probá di ta efektivo den prevení e prosesonan ku e prosesonan ku ta hiba na e malesa, e deterioro ku e malesa Alzheimer ta trese aden. Ta hopi interesante. E kamera hiperbariko, nos sa ku aki na Teta Wellness Center, serka Eddie Oduber, tin un i ku mester chèk ku nele ki kombinashon. Nos ta komprendé ku na Tel Aviv tin un inyekshon di 100% oxígeno, si mi no ta malo, por ta mi ta fout. Sí, un aire ku ta komponé di 100% oxígeno i algun otro terapianan ku nan ta inkluí den nan. I ku ta regresá e malesa di Alzheimer. E ta, bo por busk'é, si bo busk'é, bo por busk'é komo Hyperbaric Oxygen Therapy Reverses Hallmarks Alzheimer Disease and Dementia. Bo busk'é, òf si no, puntra nos riba Facebook page i nos ta duna bo link pa bo les'é. Banda di esei, sigur mi no ke keda sin puntra Remo ariba loke ta e eutanasia. Nos sa ku tin hende ku realmente a skohe den nan bida pa no ta un karga pa otronan i ku ta preferá mas bien di wòrdu inyektá i gewoonweg ta check out. Kon bo ta wak esei? Nos sa ku esei no por serka nos, pero m'a komprendé di bo ku aki na Boneiru mes. Loke amo comprende, no, loke amo comprende ta ku segun mi na Boneiru e por dor ku e ta un gemeente ofisial di Hulanda, mi no sa sigur. Pero na Aruba e no ta algo ku tin mag. E ta un, e ta eigenlijk un tema hopi ja, gevoelig. Pero loke si nan ta hasi na Aruba ku bo ta wak ta ta e e kuido paliátiko, e palliative care, unda ku ora ku un hende sufri hopi, manera den su último dianan, ku bijvoorbeeld si e tin un kanser, anto e tin hopi doló, via di e huisarts e por pidi tin un team ku ta hasié kompletamente vrijwillig di nan mes, sin pago, ku ta bin yuda un persona, un dòkter, verpleegkundige, hopi bia ku e huisarts mes, pa yuda e persona aki bin ku medisina den un soño ku e no ta sufri mas, ku e ta kalma. Pasobra hopi bia e doló ta trese strès, bo ta ripará tambe e persona su karakter ta kambia, e ta kuminsá bisa kos ku bo sa ku un persona, si e persona tabata trankilo e no lo bisa. Anto poniendo e persona ki drumi, bo ta yud'é den su doló i e ta kalma no solamente e persona, pero e familiaresnan tambe ku ta wak ku nan ser kerí no ta sufri mas. Bo no ta, bo no ta, e no ta eutanasia, pero bo ta gewoon zorg ku e persona ta mas trankilo den su ultimo dianan, mas na pas. Anto esei sí ta loke nan ta nan sa hasi na Aruba. Mas i mas nos ta wak ku tin petishonnan pa tipo di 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 un un. unit paliativo asina. Mi sa ku segun mi den loke mi a komprendé den hospital tambe nan a kuminsá wak bo sa kiko nan por hasi ku kesei. I mi ta kere ku den futuro mester tin mas atenshon p'e. Ami mes mi ta bisa ku si mi mester yega mi tempu na dado momento i mi tin hopi doló, mi lo kier pa un team asina lo ta ei pa mi, pa yuda mi den mi ultimo dianan ku mi no ta sufri promé ku mi bai. Claro. Nos ta wak tambe ku e otro aña, 22 di mart, boso ta bai tin, boso bai selebrá 50 aña. Ta un lustro hopi importante i mi ta sigur bo ke mara na dje kambionan importante ku bo ke pa e direkshon, e pues kambionan den e direkshon ku e organisashon ta ehekutando i pasa nos un tiki riba esei. Sí, na eigenlijk Saba a kuminsá na 22 di mart 72, 1972, i otro aña na 22 di mart 2022 ta 50 aña, unda e kosnan ku mi a palabrá konhuntamente ku mi Raad van Toezicht. Por ta e ta e momento pa nos kambia e logo, kambia e nòmber pasobra nos a kuminsá komo un kas di kuido pa hende grandi, pero tin sigur un diesun aña desde ku dòkter Nienke Smits a bin ku nos ta un verpleeghuis. Dus nos bo no por e kas di kuido su e nòmber no ta kuadra mas, nos ta hopi mas ku esei. Si bo mester yama nos algu e mester ta un instituto médiko pa kuido króniko. Anto sa ke men ku nos tin ku bai rebrand nos mes. Nos tin ku bai sali afó na un otro manera pa hende kuminsá tuma nos na serio, ku nos no ta ei pa e grandi su. Boso nan ta lubidá e mucha yònnan ku mi tin serka mi ku no por niun otro kaminda pa bai, bo sa. Hendenan ku un dwarslaesie, hendenan ku a haña un aksidente di outo pisá, ku no por kana mas, òf hende ku a haña un bala den lomba unda ku nan no por bai niun kaminda mas. But nos tin vários di e tipo di hendenan ei serka nos. Anto nan ta meresé e mesun tipo di kuido ku no ta pa hende grandi, pero ku ta króniko. Anto hopi hende ta lubidá ku nos tin hopi aña kaba ta traha pa hendenan ku tin malesnan króniko òf dus òf niet geboren hersenletsel manera nan ta bisa, hendenan ku dor di un aksidente òf algu otro a yega den ròlstul òf asta riba kama ku nan no por move mas. I nos ta pidi i nos ta kere ku e ta bira e tempu pa nos kuminsá pone mas atenshon na loke nos ta hasi di bèrdat, e plaka ku mester p'e i loke nos ta wak ta pasa den pueblo ku mas i mas e nesesidat t'ei, pero no tin niun instituto ku por karg'é, ni Saba. Anto einan nos tin ku bai. So esei ke men ta, esei loke nos ta spera di hasi ta, i nos ta spera ku nos ta, nos ta haya e tempu pa hasié, ku e momento ku nos yega e dia pa selebrá, nos tin un logo nobo, un nòmber nobo i un futuro nobo ku nos por splika na hende tambe ken nos ta, pakiko nos ta einan i kiko nos ke hasi. Tremendo. Wapu bo tin bolo tambe. Sigur, sigur. Remo, en bista di e 50 aña, bo sta marando e proyecto, dus e regalo ku bo sa haña di Ambrosio Henriquez, e 17 mil vierkante meter, e 50 aña aki bo no ta marando e proyecto na dje, kisas komo inicio di algo ku bo ke hasi, pa asina ki marka kisas ora ku Saba hasi 100 aña, nos sa ku e tereno haña e uso ku e doño tabata ke pa e haña. No direktamente, tin, bo sa tin hopi ideanan andando, un di e kosnan ku nos ta wak tambe ta ku, un, e lugainan ta esun mihó lugá pa nos traha algu, E tereno ta prime property, por tanto nos tin ku bendé ku nos ta haña mas plaka komo un nos mesun own investment pa nos lag'é na trah'é na un otro lugá ku por ta ku tiki mas grandi. Dus e no ta sigur ainda ku nos ta hasi. Un di e kosnan ku si awor ta trasí dilanti, pasobra nos a hasi hopi brain hopi sessions ku nos hendenan, un di e kosnan ku nos hendenan trahando pa Saba ta bisa ta, bo sa kiko? E lo ta fair, e lo ta nice ku whatever nos hasi, Whatever verpleeghuis nobo ku nos traha, at least un building yama e building di Ambrosio Henriquez. Pa dun'é e e e E honor. kabayero ku e honor ku e meresé. Mi mi ta komprendé ku un inisiativa ku boso tabata tin rònt di e brainstorming pa kon e edifisio mester ta. Nos ta komprendé ku boso a usa boso mesun hendenan i nan por a aportá ideanan. Korekto. I por a krea algo físiko kon e tin ku funshoná. Korekto. Esei mi a haña algo asina bon bo sa Remo pasobra por ehèmpel ora nos wak nos hospital e ta un tema ku mi no kier inkluí pero si mi tin ku hasi referensia na dje nos a Aruba sali afó bai a traha un hospital nobo sin tuma na kuenta kiko e caregiversnan mes mester òf kiko nan ta deseá i nos a end up ku un proyekto praktikamente ku e no tin fin ainda di rònt af. Dus ora mi a tende ku for di boso inisiativa a tuma tur e hendenan, e hendenan klavenan ku a por a tin un inzage, ku por tin un palabra di bisa wak, ami ke e koki mester ta asina. Pakiko? P'esaki, p'esaki, p'esei. Sí, osea, nos a hasié konsientemente, pasobra nos tin hendenan, i hopi hende no ta konsiente di dje, no. Nos tin hendenan ku tin bintisinku, trinta, trinta i sinku, kuarenta aña trahando ku nos. Hendenan a kuminsá traha den Saba tempu ku nos tabata tin seur ainda. Imagina bo. Imagina bo. Ku ainda a traha pa nos, ku awor ki ta bayendo, ku ta yegando na 40 aña. Sí. Pero e hende aki tin asina hopi idea, nan tin asina un kariño pa e grandi i ku nan durante di añanan sin hopi tools a logra di hasi sierto kosnan. Bo lo ta hopi bobo si bo no tuma e know-how ei ku ta práktika hink'é den un futuro unda ku bo por por ta hasi mas kos pa ménos plaka na un manera kreativo. Finalmente e agrupashon di e hendenan i ku kada un a duna nan opinion, ki konklushon final a yega? Bo sa bo sa bo sa den man di architect kaba ku ta Fernando? Nos a papia ku un architect pero awoki nos ta bezig via di un di nos raadsledennan di Raad van Toezicht, dus e board, ku un persona na Hulanda ku ta trahando pa un organisashon aki na Aruba, af en toe e ta bin i bo sa i sin tuma plaka e ke yuda nos trese ideanan. Kon grandi un kama mester ta? Kiko mester ta den dje? Kuantu hende bo tin ku ta traha na dje? Tur eseinan. Dus nos ta bezig awor ki ta konseptuá e e e plan unda ku e promé kos ku nan mester ta ta wak na Hulanda nan tin sierto nivelnan di traha un verpleeghuis. E ultimo biaha ku el a sali ta diesdos aña pasá. Awor ki na Hulanda nan bisa okay do whatever you want. Ami a bisa nan tende Ami ke usa e e plannan ku Hulanda ta tin na 2012 unda ku nos por sigui traha riba dje pa bin na un verpleeghuis estilo Arubano. Claro, ok. Adaptá na nos komunidat. Adaptá na nos komunidat, korekto. Remo, nos tin 30 sekondo. Komo ke a ser e programa? Loke mi kier bisa na nos pueblo ta ku tene kuenta Nos por tin un ministerio pa ouderenzorg, pero e malesanan króniko ta un gran parti di esunnan di hendenan di edat. I nos tin hendenan yòn i hendenan mas i mas yòn ku ta drenta Saba ku mester di ayudo i ku bo tin ku tene kuenta ku tur i e promé kos ku bo tin ku hasi ta pone un lei ku nos por traha kuné. Tremendo. Raymond, mi kier a gradisí bo pa por aseptá e invitashon i kompartí ku nos loke e organisashon aki ta hasi. E invitashon ta keda habrí, Raymond, ora bo ta mira nesesario pa nos por fresh up atrobe i pasa riba sierto puntonan importante, sinti liber di tuma kontakto ku Alcaso pasobra p'esei nos ta aki tambe. Masha danki. Pa tur esnan na kas nos a spera di por a informá bo i ku sigur por a planta Un semilla chikito di pa comprende bo pensamento segun cu bo bira, bo crece, bira grandi, bo ta bay yega na un momento cu bo ta bay tin mester di cuido. Y nos no sa finalmente formacion di gobierno con ta bay atende cu esaki, pero sigur nos ta spera cu e ta cay den bon tera y cu gobierno por extende un man na e organisacion aki. Danki pa mira y danki pa scucha. Y sigur invitando bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier.